Malɛ, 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 malɛ. Yɔ, an kua many cɛ my own business ni. An thatɛ kɛ jiac guamɛni. Thatɛ kɛ jiac kɛ kop. Kɛ kop kan ma rɛɛdɛ kan an lathin. So kua many my own business. I'm just cooking my food in my kitchen here. Ani cia nɛn kuɔnɛ jɛ nɔ tuak ni jɛn kan ma rɛɛdɛ ni lath. Kan kari anɛ kɛ ni lath. Yɔ jiac kɛn ri̱ŋ mi la matdä. Cin kɛn jiac in yual bäkɛ mat kɛɛl bäkɛ kulɛ thal bäkɛ kulɛ köpäkä. So kua many kɛ my own business ni. So kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci ram a yɔ kɛ bieni kitchen dee ti ti nyin tabak dee la jalab a lar ko jalab mi ji̱n tabak. Bi wee ji̱n tabak, tabak ram mi lät nyin kɛ ti lät dee ci bak a wal a dhɔru ji̱n tabak. So ti thät kiɛ ti kä clean kiɛ pap ni kul duaru. A ji̱n tabak kɛ cäŋ mɔ ba cɔl i̱ ji̱n a ji̱n tabak ji̱ ram mɔ kɛ dee mɔ. So an tabak a wal a dhɔrɔ. Kua many ɛ my own business ni. Ŋa̱c ɛ ta̱ny ɛn a dee yi̱ ril ro̱ŋ kɛ ŋa̱. So thilɛ ram mi kua ba dhɔr kä thilɛ ram mi kua many ɛ business ni kɛ. Kuɔri Yecu a tekɛ liak ɛ cäŋ ɛmɛ cɛ ri kɛ di̱t ɛm ca kɛn min wee run. Ɛ man Nyapal. Ɛ Kuoth kɔc ɛ lɔac tekɛ liak but wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci na business ni kɛ ti ŋuan. So that the reason why dee ram a many kɛ business ni kɛ. But ɛ tɛ tëë kɛ video mi a pay ben ɛ yi̱l ikɛ kutdä. While I'm cooking my food ɛ wee bä thal kɛ köp. An thaak ɛ nyin kä di ro̱ŋ ɛ ɣä rikä. Thor biɛlɛ ɛ wä dɔp kä ɣac pan ŋä nyaar ɛ wä lät pan ŋä ɛ Saturday ja̱a̱n dɔɔr ɛ thɔ̱ŋ ni. So those are my issue ni tin pal ɛ Kuoth. Kɛ ɣän ŋa̱c jɛ thaak ɛ ko̱r kä di ro̱ŋ ɛ ɣän ɛ ji̱ ma ko̱r ran. Ti ro̱ŋ ɛ kɛ nyin kä la ɣän kɛ kɛ. Ti ci Kuoth ɛ go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ te rɛy tëkä dee kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. La ɣän mɛn bakɛ mɛn daan kɛ run waŋ ca pal puc. Because ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɛy nɛɛni ku. Ti la lɔc duaak waŋ mi ji̱ ram mi la ŋuak ɛ nɛɛn kiɛ whatever ɛ guic mɔ la gak kɛ. That why göök ɛ yɛn kɛn göök raar lɛ kɛn ɛ gak ko lɛ kɛn ɛ ŋiny. Ko lat kɛ ti ci wä lo̱ny ni nath kä ci kɛn wä ji̱ ni̱n ŋa̱a̱n nath. Cä pal cä Kuoth thiec ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Kuoth ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. A cä wi̱i̱ nhiam, cä wi̱i̱ na nhiam du walɛ. Ala kumɛ South Sudan ciɛ ŋun. Ma ba bä riɔk nyieth kɛn kui̱ny ŋuan mɔ ca lar ni nɔ rɛy pal lätdɛ ca lar ma ba bä riɔk nyieth kɛn kui̱ny ŋuan mɔ. Ciɛ duŋdu ji̱n Kuoth ca pal ni nɔ. Ma ba bä riɔk ɣɔn South Sudan kɛ nyieth kɛn kui̱ny ŋuan ca ji̱ thiec kɛ jɛ mëëdan ɣöö Kuoth käm ni kumɛda. Ci kumɛda ciɛ ŋun. Ca ben jek nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti go̱o̱r kɛ ria̱ŋkiɛn kɛ pɛth. Ca kumɛ ca bä riɔk ɛ kɛn ca pal i̱ nyieth kɛn kui̱ny ŋuan rɛy pal lätdɛ, I don't care. Cä kueth kɛ wen mɛ cä gak ɛmɔ kamädä. Kɛ tin kɔn ilat kɛ rɔɔdiɛn. I say that word because tëë ti waŋ lɔcdä rɛy nyini tin diaal in tuɔɔk. Okay? And then tëë kɛ nɛy ti rɔɔdiɛn rial kä go̱o̱r kɛ ria̱ŋkiɛn kɛ pɛth ba ti jiäk ba kä latdä kɛn. Ba nay ti kɔ̱kiɛn ba kä bɛ nööŋ rik. Ria̱ŋ mi go̱o̱r kɛ pɛth la riaw ŋäc kɔn ɛ yɛn ji̱ Baibol diaal in kuɛn kɛ Baibol but yɛn kɛ wäär kɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär ni ɣöö kuɛn yɛn Baibol. Kuɛt yɛn dietkun kɛ ciɛn kuɛn Baibol anyway. But wecdä min ci Kuoth waŋ na lɛp kɛ jɛ kiɛ cɛ ka̱m nen Kuɔth kɛ jɛ rɛy ko̱rädä kɔn ɛ cɛy-tan ala ɣän. Mi cɛ ŋɔ ka̱m nyin ɛn ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ni puɔ̱nydä bäkɛ nɛn. Ciɛ riɛkdä. Kä ciɛ duerkä. Ba tɛɛ lɔcdä kɛ Kuoth Nhial. Cäŋ ta̱a̱ kɛ di ciɛ luäŋ ɛ tämɛ kä ɣöö lar kɛ jɛ ɣöö nyɛ läbä tëëkɛ nyin kɛ di cɛ luäŋ kä jɛn tëë te nɛnɛ. It's not because bä nyin kä bäkɛ bä luäŋ i̱ jɛn dee nyin kä nɛn i̱ jɛn dee nɛn kɛ jɛ mɔ kɛ bä nyin kä bä luäŋ. It doesn't mean that. So mi puɔ̱ny ɛn bäkɛ jɛ nɛ. I try to ignore this video. But cin bi ignore. Cäŋ ɛ lat jɛ video mɔ dee yɛn a ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn cä gak kä cä jɛ jiök ɛ puc bä wä mi kɛ nyin kä bä wä pal kɛ kɛ. Kä duundä mëë jɛ nyuɔth ɛ puc cäŋ ɛ dan kä video dan. Ala mëë dee wä tuɔɔk thi̱n ɛ jiäk. Cä kac ca ko̱di ko̱ ci Kuoth ɛ nyuɔthä. Cä pal kɛ jɛ wee ɛ jiäk ɛ dee wä tuɔɔk ɛ jɛ kɔɔra mëë cɛ yiëëdɛ mëë cɛ nyuɔthä ɣöö tëë yiëë mi guurɛ. Bo̱c mëë la thi̱n ɛ tämɛ. Kä ŋäc ram ëë ca jäkä jɛ dhɔra nɔmɔ lotdɛ nä. Ca jiök tëë yiëë mi nyuɔth mi guuri. Cɛ wä jäk yiëë mɔ, but cä ben pal kɛ jɛ cɛ jiök ni kä video dä. Kua lɔ wi̱i̱ kɛ ɣöö rul yɛn bä kɛ lul. Bia kɔar na bia kɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. But mi ɛ duundä yɔ bä wä jiɛn mi wa thuɔ̱k kɛ jɛ kä ba̱a̱ thiec bä duundä ben pal. Puɔ̱ny jɛ nɛ tiɛɛk ɛ video mi pay kɔ jɛ tɛɛr. I mind with my own business, tiɛ ma jɛ nyuɔth kuändä ma ta̱a̱ thädä kä kitchen. Ɛnɔnɔ ta̱a̱dä rɔɔdä kä köp bä kɛ kuändä. Thaal ɛ duundä ma thaal mɔni. Miɛn. Whatever ci lɔcdä jɛ go̱rä bä thal pan ŋäc ɛ thal kɛ kɔlɔŋ köp ka luaŋ ŋuan ɛ jɛ because kuɛ yɔr ruɔn mɔ na ko̱ri köm ni kɔ ka luaŋ ni ti kui̱ nɛy tha̱a̱diɛn kä Africa. Cɛ go̱r pan ŋäc bä kɔ kɔlɔŋ. Cɛ köp dee ya thal ya köp jɔɔr ya lat ɛ ji̱ ma rot ti thi̱n kɛ puɔn. Cɛ ŋɛn ɛ jiök ŋɛn ɛ. Biɛ la̱th wi̱i̱dɛ mi cɛ ŋä dhal pan cienɛ dee nyɔk ɛ that kɛ ɣöö mi cɛ ŋä dhal kä kɛɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r cienɛ luɔc ɛ thi̱n. So ŋuamɛ ëë duŋdä thal ci duŋdä rɔɔdɛ lot jakä fridge. Tɛ ɛ tɔ nyɔk ɛ löp kɛ jia̱cdä thal ɛ duŋdä ban ŋa̱c jɛ cɛ ŋä kua dhal ɛ kɛ ɣöö normal food mi la thal ɛ ni wänkä. Puɔ̱nyɛ bä kɛ jɛ nɛ. Ɛ yɔ ɣän mi cɛ wee riet wutdä kä my own business ni bä many kɛ nyin kä. Ba ŋä lɔ tuɛr jɛ gua̱a̱mɔ because ala cɛy-tan in daanɛ te kɔɔrɛ ŋa̱cɛ jɛ ɣöö jiath cɛy-tan. Ɛn ci rɔɔdɛ moc kɛ mi kɛ min ci rɔɔdɛ tɛt piny. Cäŋɛ bɛ tɛth ɔ bi Kuoth Nhial ɛ la̱r ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ jɛ boŋ. Bi yuan diaal in ci rɔɔdiɛn kiɛ kɔɔrɛ. Bikɛ tɛth kɛ jiath cɛy-tan in daanɛ in ci rɔɔdɛ rialikä kɛ kui̱dɛ ɣöö bi karkä diaal i̱ bikɛ puɔ̱nydɛ bi kɛn i̱ luk. Ala puɔ̱nydɛ jɛ nɛ. Nya ga̱a̱c ni buk mɛ te kɔn kä Mɛrkɛ mɛ thil mi rom kɔn. Ɣän yɛ lɛ bä that cäŋ cä ga̱a̱c kɛ raan ti kɛ mi la luɔth ɛ buk ga̱a̱c i̱ yɔc dɔ̱ŋ bia pek kɛ bukni. Ɣän lɛ ɣän raan ɛ luth rɛy tɛkädä. Kɛ 2022 kiɛ 2021. Tiɛ mi gɔaa mi ci lät kä mi cäŋ lɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r da̱a̱r rom ɛ tämɛ tiɛ mi lɛ jiec kä jaat doth kɛ ɣän la gaak kɛ raan kä ŋa̱c mi naan lɛ ci nɛ man kɔn ram. Mëëdan ëë ci lɔcdä jiath gua̱a̱th ëë ci lɔcdä jiath thi̱n mëë pay riɛk däk tuɔɔk kɛ 2022. Riɛk ma rom ɛ jak. Cä wä kä live video ta̱a̱ lät ca lar ɣöö nɛnɛ ni ɣän ka̱n mi̱th kɛ nɛy tëë kɔn dee ci attack. Cua wä kä live video cua kuän bi riɛk dee cua päl ka̱n ɛ cam ta̱a̱ ni gua̱a̱th la̱t. Mëë ci lɔcdu jiath gua̱a̱thdu ma yɛn ɛ cikɛ cual i̱ Nyaatuac Dɛɛŋ. Nakä yɛ kɛ wee yɛ cia lät kä Nyaatuac ci yɛ friend Nyaadɛɛŋ ni Nyaatuac thori kɛ ci ji̱ lɛt bat. Gua̱a̱ ɣöö na bi na rɔ̱diɛn la̱t history ni. Min gua̱a̱ ci raan ɛ lät kä ji̱ cäŋ bɛ lɛ wä tɔ kɔɔr wi̱c yɔɔk kɛ jiäk ku. Biɛ nyuɔ̱th mëë gua̱a̱ cɛ lät kä ji̱ kä biɛ nyuɔ̱th ɣöö jɛn kuɔn ɛmɔ la pälɛ kɛ jɛ mɔ ram ɛmɔ kɛ ŋäcɛ jɛ ɣöö ti kɛ mi gua̱a̱ mi cɛ kɔn lät kä ji̱. Thilɛ kuan ti käm kɔn rɔɔdan mi te kɔn kä America. But support ni kɔn ri riŋ ni kɔn i̱ kɔn jiäk. So ku kɔn rɔɔdan support thi̱n. Leny ram mi ci moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi ji̱ kuëth duɔ̱ɔ̱r run cɛ rɛ kɛ mɛn cɛ lar kä Bible. Ɛn ɣöö mi thöp mi bi kuɛth thilɛ puɔ̱th. Okay. So ɛn gua̱a̱mɔ mëë ci wä kä live video ni gua̱a̱ lat kän kɔn ruac jɛn kɔn ji̱ ci kɔn ruac ji̱n Nyaaga̱a̱c ni buk. Ŋäc kɔn rɔ̱dan ni mëë pay kɔn dam ni kɛ run dee ci duɔth jɔk mëë lɛ kɔn pa̱a̱t ni a joc. Ɛnɔnɔ la kap i̱ jɛn gatdu mɛ mɔ mɛ ci jiɛn ɔnɔ. Ɛnɔnɔ. So ɛn gua̱a̱mɔ ci wä kä live video ci lɔcdu jiath kɛ mëë cä lat. Ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kä ci mëë guic i̱ a thaman dapä mi ci riɛk a jiak ciɛŋä. Ci depend kä jɛ. And then wi̱c tɛth lɔcdä kä jɛ. Mi cäŋ tëë mi lɛ kɔn a da̱a̱r ro̱ŋ. That why lɛn wi̱cdä a cun the same to Nyaadɛɛŋ ni Nyaatuac. Nyaadɛɛŋ ni Nyaatuac cɛ kä kɛ tuaari. Ti kuacä ni jɛ. Cua ben jiök ɣöö tëëkɛ cieŋ mi cuali Nyaatuac Dɛɛŋ mi cɛ kɔ live video kɛ duundu. Cɛ tuaari cɛ kɛn mi buumɛ ji̱ kɛ jɛ rɛy riŋ ni kɛ tëë ciɛ kɔn jiäk gua̱a̱th ëëdan ëë jäl ɛ thi̱n. Cua Nyaadɛɛŋ ni Nyaatuac cua ben moc kɛ prayer request. Mäni mëë cua tuaari tɔ̱tɔ̱ cua kɛ ben liŋ kä jɛ. Cɛ ɣän jiök Nyaadɛn buɔ̱ɔ̱mɛ ni ji̱ kuɔ̱k kuecä mɛn dee wä lat kä live video kɛ kui̱du. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ri kɛ tɔ̱ ci kɛn ni kɔn jiäk. Dee ji̱ ka̱m buɔ̱m mi cä ri kɛ buɔ̱m mëë cä jäk mëë cä rɔɔdɛ bum kɛ jɛ rɛy riŋ ni kä. Dee lar wä ci lɔcdä tëëth kɛ jɛ mëëdan mëë cia nɔmɔ mëë cia lät kä. Ci nɛy tëë ro̱ŋ wä pa̱r bä kɛ pa̱r ëëda pa̱r kɛ kɛ cikɛ pa̱r. Mäni mëë kɛ 2023. Cu nɛy lɛ wä lät ni kɛɛl kɔn Nyaadɛɛŋ ni Nyaatuac mëë cä lɛ wä kä Minnesota. Mi kua ben kä puɔ̱ny. Ala Kuoth ala call to ɣä bi Kuoth bɛ ji̱ cɔl nhiamdu nhiamdɛ. Ciɛ buɔ̱m ciɛ mac kɛ buɔ̱m. Ciɛ niɛl lɛ bä thar thilɛ duel kunh mɛ ta̱a̱ kä dee muɔ̱ɔ̱c. Cä rɔɔdä ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy duel kunh rɛy community ni. Mëëdan ëë ta̱a̱ dhɔrä latdä kɛ tɔ̱tɔ̱ jäl ni kɛɛl kɔn ji̱ dhɔaarä. Mëë cä ben ŋa̱c wä ciɛn ben a ram kɛɛl kä ruaadä. Cä nyuur kä wee ɛ nyuur kä ka̱n a la raan. Mäni ɛ duel kunh i̱ di muɔ̱ɔ̱c ti ni kɛ run di ci duɔth jɔk. Cä rɔɔdä ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n thil duel Kuɔth di muɔ̱ɔ̱c mi wa̱a̱ thi̱n. Okay. Ciɛ lo̱ŋ ni kɛ ban mi wee te duel Kuɔth mi wä lɔɔcdä. Muɔ̱ɔ̱n Kuɔth ɛ wä luɔ̱ny thi̱n ɣöö bä pal thi̱n bä pal. But känɛ ŋä pen ɣöö dee Kuoth Nhial i̱ dee waŋ rɔ lɛp rɛy duël i̱ mɛn ta̱a̱ thi̱n. I̱ derɛ ko̱r cɛy-tan ɛ tɛ̈rä i̱ derɛ pen ɣöö i̱ derɛ nyuur rɛydä kɛ jɛ kɛ ɣöö dee ko̱r ɛmɔ dee ŋa̱c ɣöö ko̱r ɛmɔ bee wunɛ. Lɛn a lär yɛ ɣöö Kuoth mëë lɛpɛ tëë waŋdä. Lɛpɛ jɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ ta̱a̱ kɛ ko̱r cɛy-tan. Mi kän Kuoth waŋdä lɛpɛ tɛ̈ ciɛn dee ruac kɛ yɛ. Okay. So gua̱th ëëdan ëë tim Kuoth ɣä thi̱n ɛn ɣöö tëëkɛ tɛ̈ni muɔ̱th ti bɛ ka̱mä. Ɣöö bɛ ŋäc nyuɔ̱thä ɣöö tëëkɛ mi la̱t kɛ rɛy muɔ̱th ɛn ca lar ɣöö ca lɛmbɛr ca dee dɔk. A ba jɛ cuɔth a table ɛ bɛ te ci buaydɛ na dee mɛr. So cu Kuoth cu go̱r ɣöö tin diaal la̱th ka̱n dɛth table kɛ nyin kä ca lät kä. Bä ŋa̱c ɣöö ca lät kä, ca lät kä ram mi dɔ̱diɛn, ca lät kä community da ciɛ mɛ la ba raar ɔ. Mëë ba raar mëëdan ëë ba duŋ lɔɔkä bä lat duŋ ciɛ nyɛ biɛl ëë nyuɔ̱th kɛ duŋ ciɛ nyɛ biɛl kä jɛ. Ɛn i̱ cɛ ban tuɔɔk kä dee diaal tɔ̱ mi cakɛ nyuɔ̱th ɛ cakɛ lat ɛn ben ɛ liŋ ni kɛ kuoth yɛn ɛ kɛ Facebook. Cä mɛr ben thi̱n ba ben kueth kä kä Facebook. No, because I already know what going on. Cin wee la ben a bakä köp a ben thi̱n because ŋa̱c ɛmɛn tuɔɔk. Puɔ̱nydɛ jɛ ɛn ɛmɛ. Mi ta̱a̱ kɛ wal ti jäl kɛ ti nak ɛ naath dee ram mëëdan. Mi ɛ raan mi jäl kɛ ciök ɔ da̱a̱ rɛw ciɛ mɛ ŋa̱a̱ ɛ jɛ mɔ. Dee cu kɔn näk ni jɛ dhɛn ɣöö dee wä näk ni gaat wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Lat ni ruac ɛmɔ ŋu kɛ ji̱n Buk Ga̱a̱c ɛn ci ruac kɛ bidio di min ci lat. Ɣän kɛ la wal ti jäl ɛ Nyaga̱a̱c ni Buk. Di̱t ɛnan ɛ ca kɛt di̱t diaal tin kat kɛ rɛy ɣɔaa. Ala di̱t yieekä ca kɛ gɔ̱r kä Baibol. Ɛn ɣöö tëëkɛ ti bi lɔ tuɔɔk, tëëkɛ ɣöö ka̱n bi rɔɔdiɛn jiɛc. Kä tëëkɛ nɛy ti bi la̱a̱kiɛn bi kɛn kɛ lɔ läk kä bi kɛn thuɔɔk cärkɛ mëë te gaat Ithɛrɛl. Tekɛ thi̱n, tekɛ thi̱n. Mi ŋuɔ̱tdɛ kɛn gua̱a̱r duni cop cu ram mɔ cuɛ nyier rɛy muc jiäkdɛ kiɛ rɛy gi̱i̱pädɛ. Okay. Ala giɛpdä min ci Kuoth ɛ ka̱mä cɛ tekɛ ji̱ tɛ̈ri diaal kɛ jɛ. Bat a lockun kɔ̱ckɛ kɛ ɣöö ŋa̱cä jɛ. Ɛ cɛy-tan mi ci ɣä ɣɔn. Mi lɛ ja go̱o̱r ɣöö cikɛ ram mi ci nɛy dee rom mi nan mi luth nɛy rɔɔda bak bɛ go̱o̱r ɣöö bɛ ben ti cuɔ̱ŋ kɔɔr. Cɛ ji̱ Nyaga̱a̱c ni Buk bidio du cɛ jɛk lat yɛ pan kɛ yɛ kɛ Sunday. But I don't want to watch it because ɛn go̱o̱r ɣöö bä rɔɔdä ka̱m raar kä nyin Facebook ni na piɛk piɛk ɛ kɛ. Cin ti dɔɔn ɣöö ba tuany ni bidio ni nɛy ni ti ci rɔɔdiɛn jiɛc kä live video ba wä guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci raan ciötdä kueŋ thi̱n. I don't want to do that. That why ka̱n a go̱r bä bidio du bä jɛ guic pan kɛ kɛ Sunday bidio ci lat kɛ kui̱dä. A walɛ dee jiök ni ji̱ Nyaga̱a̱c ni Buk ciɛ lar a ɣöö nɛnɛ ruac ɛ cä lat a ɣöö tëëkɛ gaat ti ca luɔ̱ny yiëë gua̱n jiäkni mi näk kɛ ti gaat dhɔli. Wä thiec Kuoth Nhial ala pal li kɛ jɛ. Kä la kuɛn i̱ Baibol ɛ kä jäli ɣɔw kɛ jɛ ji̱n Juudh Nyabuɔ̱k Ga̱a̱c. Thiec Baibol, thiec Kuoth Nhial ɛn ɣöö gaat kɔ. Kiɛ ɣän ɛŋu näk ɛmɔ kiɛ ɛŋu näk buat ɛmɔ. Bi Kuoth ɛ luɔ̱c ji̱ cup ɛn thiec ni ŋä. Bɛ ji̱ wä ka̱m ciööran ciɛ dee ben cial kä media. Ɛ ji̱n nyɛ läpä mëë ci ruac pan kä jɛ. Ɛ tëëkɛ gaat dhɔɔli kua̱c ɛ la ni nɛy lat ɛ 2 week ago. Tëë ti kɔ̱kiɛn i̱ la tuɔɔk ɛn da̱rä tɔ̱tɔ̱. Yes, Nyaga̱a̱c ci ben. Okay. Thiec Kuoth Nhial kɛ ɣöö ji̱n kuäni kɛ Baibol ci dee ben cial ɛŋa. I̱ ba bä lar ɛ tëëkɛ ciöt ciɛ ŋua̱a̱ lar. Kuoth mi la ja nyothɛ nɛy tin kɔn ɛ la pal. Mi ca ram mi ca lar ciööran. Ji̱ ram ɛ ca ji̱ bä bɛ lar ciööran. Okay. Ba ji̱ ka̱m puɔ̱ny ran. Ba ji̱ ka̱m mi naan ɛ lät ni ɛ wecdun kä Texas ɛmɔ tëë cieŋ mi ciɛ yɔt kä pan kä ji̱ thi̱n. Mi ci nɛy bi ji̱n ɛmɔ ci nɛy mat kɔn jiɛ kui̱ ciek ɛ latdä. Okay. Kä gua̱th ɛ ca wä la̱th thi̱n ɛ community mi dɔ̱diɛn. Ti ɣöö community dan tëëkɛ gua̱th ti go̱o̱l ti tëëkɛ jɛ ko̱r thi̱n ti ɣöö bi gaat Nuääri bikɛ kuɛ̈ɛ̈ ba kulɛ yuth kɛ dup ti go̱o̱l. Mi ken yɛn i̱ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Just try yourself ɛ ɣöö bi ɛ la̱t. If you want a mëëdan ci dee lo̱ŋ na kä video pan deri cɔl ɛŋa as nyimuɔɔr. Okay. Kä ciɛ ni dee bä la̱r ciöt because I don't know the name, but I see the woman mi lät kɛ kui̱ gaan dhɔli. Mëë ci ram mɔ ben bɛ ben confirm kä ŋäc cä thiec kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ba ŋa̱c kɛ ɣöö nɛy rɔa thiec kɔn nɛy tin guic. Bi raan thiec ɣöö kä cɛ nyuɔ̱th kɛ wɛɛndiɛn bi raan kui̱dɛ lat. Mi ɛ the same kiɛ ca nyuɔ̱th kɛ wɛy mi dɔ̱diɛn bɛ la̱tdi mëë ca la̱tdi jɛn the same ciek kɛ cɛ nyuɔ̱thä. Ɛ ciek mi lät gua̱dɛ mi lät ɛ thi̱n. But yiey tin thop bɛ lɔ̱ŋ kɛ yiey dhɔli which is ciɛ kac kä. Gua̱dɛ bɛ nyuɔ̱th ɛ nɔmɔ thi̱n. Okay, mi ku kɔn ben kä point a dhɛ nɛy ti raan kiɛ mi ti rɛy palä. Ɛŋu näk naath ɔ kä ca lar ɛ gua̱a̱ ɣöö ci Kuoth cɛ naath dee näk. Mi näk naath ɛ leŋ ŋu ca nɛ rɔ thiec bä kɔn män. Ɛn ɣöö mi ɛ duer kä kɔn kä wanɛ nhiam Kuɔth kɛ ɣöö ba Kuoth bɛ kɔn bɛ kɔc lɔaacdɛ bɛ ka̱m kɔn kɛ ɣöö ci gaat kɔn ci kɛn bi li̱w. Okay. Ma latdä jɛ ma I'm sick and tired because a wan ta̱a̱ kɛ wal ɛn ka̱n mɛ ruɔ kä Nairobi. Ka̱n mɛ ruɔ anywhere. Ciɛ lɛ wa̱a̱ duel kun ti di na thi̱n. Ba riɛkdä rɛy duel mɛ ciɛ jɛ ɣa̱th ɛ Buk Ga̱a̱c mi ŋäcɛ nyɛ lɛ bä kɔn te riɛk ciɛ min Buk Ga̱a̱c tekɛ riɛk. Ci Kuoth ɛ tim ciɛ min ci Kuoth ɛ ka̱m muc Baibol ɛ kuɛn ni Baibol kɛ di diit. Ciɛ muc du dee wä tɛt kä ji̱ kä ciɛ ni dee wä ka̱n. Mi cɛ ban ka̱m muc ti yɛ mi nɛɛn ɛ ŋɔak kä jɛ, which is not my fault mi dee ben tekɛ problem ni kä jɛ. But cɛ lar yɛ pan kä jɛ puc yɛ last 2 week ago ɣöö kua lɔ diɛl kɛ nyinkun. But tëëkɛ mi lɛ Kuoth naath ɛ kuɔkɛ jɛ the same to me. Kuɔkɛ ŋa kä kuɔkɛ ɣä kä kuɔkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ma thi̱n ni ti tɔ̱ɔ̱r ram mɔ kɛ ca pälɛ. Kä la lätdɛ naath mani ɣän jiɔk ɣä ji̱n tëëkɛ ko̱ri ti ŋuan ni nyuɔ̱th kɛ ji̱. But lo̱k ɣä latdiɛn lɛ na lar yieth, I don't wanna say this because ɣän ta̱a̱ kɛ trouble kä community. Okay. Ɛ ɣöö la raan duɔr ɣöö nɛmɛ tuɔɔkɛ because you release yourself kä mi naan ɛ yiɛni. Bɛ ji̱ kulɛ pälɛ nɔmɔ. Okay. Ma ta̱a̱ duɔlɛ ta̱a̱ kɛ riɛk mi ɛn gua̱n wal. Dee kɛ näk kɛ nɛy diaal ɛn kɔn ɛ ciɛ moc kɛ riɛk ciɛ nɛ wä näk ni gaat kɛ thilɛ gaat ti ciɛ moc kɛ riɛk. Kä ta̱a̱ kɛ gaat dhɔli ti ci jiɛɛr rɛy dhɔli ti jiɛɛr. Dee moc ni nɛy tin kɔn ɛ moc ɛ riɛk ɛ kɛn dee moc kɛ riɛk tɔ dee luɔ̱n ni kuak kä jɔk tin ca naŋ kɛ cɛy-tan. Dee luɔ̱n ni kɛ jɔk mi ta̱a̱ kɛ wal mi dee luɔ̱n kɛ kɛ mi latdɛ kɛ kɛ jɛ. But ciɛn tëëdä dee pen ɣöö mi tëë mi nyuth Kuoth bä rɛy ti̱eetdä. Ɛn ɣöö dee jɛ pen. Ciɛn ɛ dee pen ɣöö lar jɛ community dee jiɔkni ji̱ ji̱ Nyaga̱a̱c mi Buk. Mi ti kɛ issue kɛ kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ gua̱a̱r dee ciötdɛ wä nööŋ thi̱n. A dhɛ ram mi pal mi ŋäc Kuoth Nhial kä kuɛn ɛ Baibol Kuɔth. Wer thiec Kuoth ɛ ɣöö lär yɛ ciöt ciɛkɛ ca nyuuth ɔ ɣöö näk gaatkɔ. Mi ram mi ji̱ ruac kɛ Kuoth ɛ Kuoth wä la̱r ciötdɛ kä mi ci Kuoth lär ciötdɛ ji̱ lär ɛ picture. Ɛn ɛ jɛn ɛ ba̱a̱ kɛ ji̱ kɛ jɛ cuɛ nyɔk ɛ muɔ̱c video. Thimɛ go̱o̱r a thɛ Buk Ga̱a̱c kɛnɛ nyɛ läpä. Thilɛ mi go̱o̱rä kä yɛn Nuer community mi bi raan moc kɛ video kɛ jɛ nyinkun. Cieŋ kɛ bi nyɔk ɛ la̱t. Dee ta̱a̱m dee jɛ ka̱t duɔp kä kɔn Kuoth kä ɣöö ba nyuɔ̱th nyin kä kɛ ɣöö ciet ɛ bi disconnect kä nyin kä. Kɛ ɣöö wi̱i̱ yɛn i̱ ciaŋ kä live video ni. Okay, wi̱i̱ yɛn i̱ ciaŋ kä live video ni. Kä jɔc kɛ kä tuɔɔk kɛn i̱ ciaŋ. Nakä na wi̱c li̱w na kä mɛr kɛmɛ baaŋ ku ŋuni nakä na. Of course cia dee ben thiec ni ŋa̱ kɛ kɛ. Dee yɛn bɛ thiec ni ŋa̱ jɛn ɛn Kuoth kiɛ jɛn ɛn cɛy-tan. Ni ɣöö cɛ gaak. Ala ram mi ŋäc yi̱i̱ ɛ Kuɔth mi kuɛn Baibol ci na bi jac. Dee ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee na jac ram mi kui̱c mi naan ɛ lɛ rɔɔdɛ. Mi kuɛn i̱ Baibol Kuɔth kiɛ kɛ di dit Kuɔth, don't judge me. I refuse the ɣöö bä ben kä live video as a somebody mi bi ben rom kɛ ram mi jɛn i̱ bi nɛy ben jac ni nyin Kuɔth. As a ram mi kuɛn Baibol, ji̱n kuɛn i̱ Baibol more than me. Kɛ di dit ni ciaŋ more than me. Ji̱n puɔ̱n ji̱n buk, yes, of course, kuɛn kɛ lätdi kɛ. But kanɛ lar buk ga̱a̱c. I̱ jɛn cikɛ ca nyuɔth ci wä pi wi̱i̱ pa̱a̱m. I̱ wä gaat tuek, kanɛ lar inɔ. And I didn't say somebody name here. Okay? Leni lɛ wä go̱o̱r kä Texas dhun kɛ wä tëë cieŋ mi nen bä kä Texas dhun bi lɛ wä thiec thi̱n mi go̱o̱r ciöödi mi ca lɛ nyuɔth bi lɛ wä thiec. Okay? Ɛn ɛ jɛn ɛ bä ŋa̱n kɔ many kɛ my own business ni. Mi ta̱a̱ kɛ luaŋ mi nakä nakä jɛ. Ai dee gaat kä dee kɛ col. Mi ruacɛ ɣa̱th ram mi thilɛ mi ciɛ jek rɛy tëkä dee, okay, cäŋ lɛ yɛn a attack. Dee lar i̱ tëkä mi nyiɛrä ko thilɛ gat mi ci jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, but ku yɛn ɛ lɛ ŋa̱c. My two good boy cikɛ jiɛn. How come? Mi dee te ciɛn dee lat kɛ jɛ ruac mi ciɛ ruac ɛmɔ. Kä mi ta̱a̱ mi luaŋä ciɛn dee nyuur ɛ duël. Zumalo ba ŋuamɛ dee kuakä dee kɛ rialikä. Mi la ka lat kɛ kɛ dup ɛ tɔ̱ ba kä no̱ŋ ɛ län. Dee kɛ cu lat. Dee go̱r ɛ cɔt kä dee lat dee kuakä dee kɛ no̱ŋ ɛ jɛ. Ji̱ ram ɛ cuɛ cɔl, please.